Hola chicos, bienvenidos a mi canal y hoy les voy a enseñar, sería como mi kit para hacer slime, no sé, sería como las cosas que yo tengo para hacer slime, todo eso. Y bueno, yo estoy estrenando una nueva aplicación para grabar videos, pero no la sé manejar para nada. Entonces si alguien sabe, explíquenme porque es muy difícil. Y bueno, vamos a empezar con el video de hoy y espero que les guste mi kit. no sé. Bueno, lo primero que tenemos son estas bolitas para hacer así como un slime crunchy, digamos. Bolitas redonditas. Se salen las bolitas. Las bolitas se salen, algunas. Miren. Hay de todos colores. Acá adentro. La tengo en un frasquito para que no sean ahí sueltas. Entonces bueno. Y esto no lo compré. Esto no lo compré. Las bolitas ya las tenía por ahí. Porque de vez en cuando me pongo a hacer pulseritas, aunque no uso, las hago para nada, porque soy aburrida. Y bueno, son bolitas de todos colores, como ven. Después tengo, este no es el borax, es jabón en polvo, que se puede hacer con jabón en polvo también slime. Este yo hago ya, slime con jabón en polvo. Este es ala, sí se puede. Si quieren que les enseñe a hacer slime con jabón en polvo, si llegamos a los 10 likes, les enseño a hacer slime con jabón en polvo ala, que muchos quieren hacer slime con jabón en polvo. Y les voy a enseñar a hacer, si llegamos a los 10 likes. Y bueno, y lo puse en este tarrito, como una latita. Después tengo acá el borax, que me queda muy poquito, pero hoy voy a ir a comprar seguro. Lo tengo en este tarrito chiquitito, para que vean que me queda muy poquito. ¡Ay! ¿Se me cayó? No, se me cayó. Bueno, me queda muy poquito, entonces como que trato de no usarlo tanto y hacer otras recetas para que no se me acabe el borax. Antes tenía 2 bolsitas, pero yo me las acabé todas. O sea, acá tengo el borax. Después tengo esto es Tergopol. Perdón que está manchada acá, pero bueno. Este es Tergopol. Tengo mucho más, pero esto es para hacer ese slime. Qué sé yo cómo se hace. Entonces tengo Tergopol para hacerlo. Tengo mucho más. Ya lo dije, pero tengo este por ahora porque el otro está en la casa de mi mamá y estoy en la casa de mi abuelo. Después tengo esto, qué sé yo, son las figuritas para, vos le sacás acá el cosito, el tapón, mira, y ahí sale la tinta, espera. Bueno, está enganchada ahora ahí. Bueno, no sé, no sale. Y acá, bueno, tiene la tinta, entonces yo le pongo el color y ya se queda ahí. Y le pone el color en la tinta y ya lo pintas. Después tengo palitos, esto para revolver todo el slime. Para revolver el slime, obviamente. Pero también tengo, también tengo este, pero yo uso más estos. Entonces me hace más fácil, encima tengo muchos para muchos colores y todo eso. Después tengo estos, ya los abro, son así como el papel de aluminio finito que vos lo tocas así ya se rompe para los slimes, miren. Ya se rompió acá, bueno, por eso no lo puedo tocar tanto. Entonces por eso lo tengo acá, porque no los puedo tener sueltos. Son, mira, como un papel. Bueno, los tengo acá, en esta bolsita, para que no entre ni nada.
acá. Hay verde, tengo verde, celeste y rosa. Y bueno chicos, hasta acá el video de hoy. Espero que les haya gustado este video de mi kit para hacer el slime. Y bueno, suscríbanse al video, denle like y comenten. Y bueno chicos, ¡mua! Los amo con toda mi alma.